inimesega ja seal, kus on tegemist sirkiga, seal tuleb kindlasti igaks juhuks vaadata, millised on olemas olevad kehtivad rekordid. Poiste tipptulemusest on ju mõtet rääkida, ka rekord saab olemas, kuigi tundub, et ta on elukülide poeglaps. Norda rekord on 8.25.56, juulilde rekord on 8.25.56 ja ka testasolte rekord peaks olema 8.25.56. Kõik peavaru peetel põllu nimel kujutud 2016. Mis tähendab 8.25? Noh, jääme ta tõeles 1.03 peale 100. Ja teise 100 meetri maha aeg ei ole mitte keskiselt 1.03 peale 2.06, vaid on hoopis 2.01.5.
17, ehk viimaseks säästeeriks on tal järeltöödas 1-0.